wasilalela endaweni yakhe yedwa. Ke uthi umakhulu le ntombazana yayithanda ukuthi ime enanzi ke ndithanda ukulungisa uhleli kakuhle. Uthi ke umakhulu le ntombazana yayithanda ukuthi ime phantsi komthi ngamalanga athile
bemosha bengamphilisi kamnandi lo sisi phansi komthi wakhe yaqonda. Behlekisa ngaye bethetha kakubi, and ke uthi umakhulu lo sisi noba ebengaphenduli ebesiva ngoba ebesithi xa kuthethwa naye ayenze le nto kuthiwa ayenze yaqonda. So noba ingqondo zakhe bezingekho yaqonda. Then ke ngoku athi umakhulu abantwana bemhlupha lo sisi, kuthiwa umprofethi afike kule lali. Xa efika umprofethi kuthiwa acele ukuyiswa kulo mthi. Esayiswa kulo mthi umprofethi athi, Masimeni, uphi umnikazi walo mthi? Ngabe ndaphathwa wathini kanene uKim kaFaith ngithi wathi I have goosebumps. Yeah, ndaphathwa zii-goosebumps. Anyway, athi umakhulu umprofethi athi ndiyiseni kumnikazi walo mthi. Kubuzwe ke ngoku ayibotata umprofethi umnikazi walo mthi akekho, lo mthi usestrateni nje xa ungumntu odlalela kuwe. Athi lamvula tata, lo mthi unomnikazi, and unomnikazi ngendlela yoba xa elapha umnikazi wayo uyaphila apha engqondweni yaqonda. Xa elapha umnikazi walo mthi uphila kakuhle apha engqondweni. Xakekile ngumntu uxakekile uba kuthiwa nanku umprofethi ufikile uthetha le nto. Utata umprofethi angakwazi uprofetha uba iphi indlu yalo mnikazi. Kuthiwa lasisa ngaphilanga vele avele lo sisi. Utata umprofethi athi nankuya umnikazi wale ndawo walo mthi. Enani lalimangale lo sisi nje akaphilanga, noba umprofethi uyaphazamiseka. Ntoza umprofethi uyangaphazamiseki. Uthi umakhulu athi umprofethi makazi aze lo sisi. Kodwa umprofethi athi makeze le ntombazane ize kuye baye emthini. Kuthiwa nyani baye emthini. Indlela ibiya emthini le ntombazane ibingaphilanga, but xa efika emthini le ntombazane yaqala uthetha, yavakala. Uthi umprofethi thetha, ndiyakwazi ngubani athethe lasisi. Kuthiwa ilali yonke yayomile, yayiva bamangele yayimangele ilali. Azange nomama wale ntombazane ebemangele, azange bamvethetha. Wathetha wathi abantwana bakhohlakeleyo bandiphilisa kabuhlungu. Uthi lo endimphe igazi lam akazulifumana. Uthi umakhulu baxakwa. Athi ndithi lo ndithe lo andimnike igazi andizomfumana. No. Uthe lo anikwe igazi ndim, lo atransfushwele igazi kum, abaphinde bamfumane in such a way yoba like ingqondo zakhe zimkile forever. Yabona, bebengaqala ulimala abantwana kule lali. Solo sisiwe benzela icebo. Nina nikuthiwa utata umfundisi abantu bangamkholwa. Kuthiwe ufake lo sisi umoya, umama khona athi lo sisi